sellises loovutusauhinna saamine või , eks ole , et see ikka näitab ära , et tegelikult ei ole enda süda ka rahul , siin ikka tegi töö ära , sellepärast et algtingimused , noh , tehnikakeeles võib siis nii-öelda , et algtingimused võivad määrata siis selle , kuidas öelda , kausaalse sideme tõttu lõpptulemuse , see võib hoopis ikkagi muutuda , eks ole . siis masina teatud orienteerimine juba algul mingit pidi nii , mulle tundub , et Allis pooles on ka juba midagi toimunud . väike progress on toimunud . Sokk on tagasi nihutatud . natuke teise kohta . muidugi see on hea mõte sokist üle sõita , tähendab , võiks see kasutada triikrooni . noh , mida ma näen . leidis sokki üles , väga hea mõte . näed siin masin number 10 . mõelda , see oli ka hea mõte . masin number 10 vähemalt selle soki kätte saanud ja üritab seda kuskile viia . kas ta , ma tean , et ees on need taktiivsed sensorid või ? on küll jah . ehk siis antud hetkel , kuidas ta ennast siin , no jah , see sokk on jälle vales kohas . murgi kõrval . kaks haisvat asja kokku pandud . nii , purk ja sokk , teeme . mul on teile tegelikult palju siis küsimus veel kohe . kui nüüd see aku vastu peaks , kui ma saan 24 tundi peale , kas ma saaks selle tööga teha ? nii , isegi siin sai hakkab tühjaks , et muidugi algul arvasin , et mul naljad on läinud liiga karmiks . aga konstruktorid ka tegelikult vastasid niimoodi , et nad ei tea , et kui sellel rootoril on 24 tundi , et kas need tegelikult need asjad lähevad oma õigetesse kohtadesse või ei lähe või tõstate neid lihtsalt ringi selles toas ühest kohast teise . ja veel kord ütlen , et kui kellelgi on mingi täis mõte , siis vahepeal ma nägin , et helikopter lendas siin lava peal ringi . siis . kohe korjab üles selle vahetuse ette . Kinni. Ta peaks selle üles kohtama . põhjandur tal ju ei . Nüüd viib purgi ära . kuule , keera ta . ma ei teagi , mis ma väga tahan . liiguta seda . ei , ta tahab seda ikka vihaga maha panna praegu , siin ei ole midagi . oota , ma mõtlen , mis see veel saab , mis sul pildi teha . nii , tundub mulle , et see Lego boksi saab . nii , Lego juures on meil ka üks kaamera . siia kenasti sisse . oi , natukene õue korjab . oh , nüüd ta korjab sokki . see on sokk , soki puhul tagurdab . et peaks sinnapoole tõmbama . mis sina siin teed , tule . kasvab . kuule , selle soki paneb , jätame õige koha peale . tuleks päev maha . oh , seal peab tulema . stopp . sul on üks purk ja üks soks . Temi ei ehita . kusjuures näed . nüüd võtab sealt üles selle vaata . kiiresti sõitis , kusjuures vaata , ma ei näe nii palju seda seina tagust .
tule, tal on mingi andur. Midagi on peal tal. Mingi andur on vastas. Jah. Kogu aeg saab interrupte vaata. Siin on plaanitsed edasi arendada ja parandada ära need pead, mis siin on ja et tõesti korralikult lendaks. Kui selline asi nüüd, kõik pead oleks parandatud ja korralikult lendaks, milleks seda kasutada saaks? Majaks nii kaks suus. Kus juures X-speed ei saada, kus see mitte paikus aega. Et sa peaks autonoomselt lennata ja... Cooper on täiesti kõik. Idee on, et seda kasutab säästu sõjuda. Ja võibolla ka teatud ehitise inspekteerimisel. Et... see toimib hästi. Näiteks... kuhu inimestel oleks ohtlik sisenele. Näiteks on toimunud... Just, et teeme niimoodi, et kui Maarja on siia jõudnud ka, siis on meid kaks tükki sellepärast, et kui see üksides robotides peaks mul jala ära sõitma, siis on vähemasti teine, kes vaatavad edasi räägib, vaatamata kõigele. Et... nii, ehk siis räägi enne natuke hästi lähe selle robot, mis moodi ka otsid. Seda on teist. Ühtegi aadressid ei tule. Robotid on ilmselt teavad, aga need on info, kui on lausus moodi. Ja kui objekt on lausus moodi kui ees, ja ilmselt sinna pole see robot ka teie kiirile juba sõida. See on selline lihtsalt. Aga kas ma sain õieti niimoodi aru, et vaata, et ettepoole, jah, kõiges suunas liikumisel on niimoodi, et kõik transid on lahti, kõik keegid on lahti ja antakse kogu akude energia mootoritest, aga tahapoole ikka natuke mõtleb ka või? Kui ma nägin, et ühel hetkel, mitte täna siin, aga ennem, et ega nende kiinni püütmisega pärast võib... Siis kui kogu aeg mida brendi ja üritab seal täis küsida. Oled sa mõtled ka, et palju tegelikult ampreid korraks mootorisse käib, see on nagu info mõttes lihtsalt. Amprid selles mõttes, et palju see mootor nagu võtab tegelikult stardi hetkel. Mingi üle 10 just jääb meil sellest. 20 amprit. 20. Aga kui tekib lühise, siis on tos ka, jah? Ei teki. Lühise? Aga kui teks see kindel, et lühise tekib? No meil on nii ehk ei teki. Okei. Siimani pidevad mootorid. Jah, et ma ei tea, siin on nupp peal, aga ma lähen ise eemale, kuna ma olen näinud, et mida nad teevad. Et selles mõttes vaadake kõik hoolikalt.